Azul nnun, tmbark ɛwacirkum. Kullu mad iyi tmnadn, ar iyi iẓra tbadut n gmatun anaẓur nnun Ɛebdullah Agdud, dima d ammas katin tumaynu, ɣassad wass n Ɛarafa, ɣassad wass n Ɛarafa, lli kullu bdden middn ɣ ammas katin n Ɛarafa ɣassa, kra igat yan dayn ittrju ad as-ikf Sidi Ṛebbi tabaraka wa taɛala. Ṣṣbaḥ rad ɛidn tugt n ddwal, ɣ tga Ssaɛudiya, Fransa, tugt n ddwal, ra tent-naddra, nekkni ass n letnin, in ca Allah. Mac lbeɛḍ n middn, samahahum Allah, bḥra d ucki ɣ ammas katin n ssuq n ssebt n Sidi Bibi. Middn willi rad ur iɣris, iwin rrja f ad d-sɣin tasa, ad sferḥen tarwa-nsen s ammas katin n tasa. Tṣewwer tasagelt tella gis kilu, inna-yak 500 dirhem. 500 dirhem, ar kas ur tqezzaz ɣ bnadem, la ilaha illa Allah. Illi seqsaɣ iwin t-id ɣ lgurna s 100 dirhem, netta ar gis isiggil 500 dirhem. Ad nḍalab ɣ tnebbaḍt, ɣ ammas katin n lmes'ulin, ɣ laswaq lusbuɛiya, ɣ ugens lmajal lḥaḍari ula lqarawi, ɣ zud lmunasabat ad tḥerrken, ad tḥerrken. Hati Ṛebbi tasagelt ur gis illi ḥetta kilu u nṣ s 500 dirhem ɣ Sidi Bibi, hati lmunkar ayad a ɛibad Allah. Ssiyid ur dars ma s ad ittawi, ma s a iqqers i tarwa-ns ɣ lmunasaba-yad, inna-yak ad ten-issefreḥ ɣ tasa, ad s-t-id-yawi ɣ Sidi Bibi, yaf-in 500 dirhem ur gis ḥetta kilu u nṣ, hati la ilaha illa Allah, middn ad ur ssineɣ mani ran, wad ur igi lmawḍuɛ-nneɣ, lmawḍuɛ-nneɣ الطريق المدارية، المطار، الميناء. Wad aytma d istma f rad sawleɣ, ur ta dis nekcim taɣarast-ad. Hati, acku kkiɣ Sidi Bibi, ɣid ɣilad iqerreb i Sidi Bibi, ur dis yaga ɛebra Lqliɛa, ibla taqriban yan 8 kilumitr. 8 kilumitr ay yaga taqriban dɣi, mac ar teddut ar rrumpan, neɣ d ar, nniɣ rrumpan ad lli d-isken lmaṭar, ar tekkat 20 kilumitr, f ad d-tlekmt ɣi. Yeɛni, tṣewwer mecka ay d-tessutelt, ar netmenna ṭṭariq lmadariya-yad, lliɣ tesmaqqar mennaw iɣarasen meqqurnin, ɣ tga الطريق الوطنية رقم 1 nger Ṣwira, Asfi, Ddar Lbiḍa, Agadir ɛebra Ssaḥil, tesmiqqir ɣikan d ammas katin n الطريق السريع، الطريق السيار، مراكش، أكادير، الدار البيضاء، وجدة إلى آخره. Ɣikan tesmiqqir d الطريق الوطنية رقم 10، Hewwara, ɣikan d ammas katin n Trudant, tesmiqqir ḥetta nniɣ d uɣaras n Lqliɛa, Bigra, s ammas katin nniɣ n Ayt Baha, Tafrawt, s ammas n tugt n tseggiwin. Ar netmenna aɣaras-ad, ṭṭariq lmadariya-yad, a izri ar Sidi Bibi, in ca Allah. Lmaṭar aytma d istma, haya aɣaras-ns, nettan ayad, naga dis ɣid 3 kilumitr, walakin ur a neftu ar lmaṭar. Amma Ayt Mellul, Ayt Mellul aytma d istma, Inzeggan, aɣaras-ns hati, naga dis taqriban yan 5 kilumitr, ra nekcem d uɣaras-ad, ɣiklli s awen-nniɣ ad nẓer mani gis tlkem twuri, ɣyad lli nna ra irẓem ɣ tgira n wayyur-ad n 6 n yunyu, ad nẓer lqenḍrat, nẓer mani gis tlkem twuri, ɣar hati kkiɣ-t yad, han lmeqṭaɛ men lmadar lḥaḍari n Ddrarga Tagadirt, ar nniɣ n madar lḥaḍari n cariɛ Ljayc Lmalaki، الطريق السريع، الطريق المداري، han irẓem, alḥemdulillah. Lmeqṭaɛ nger lmelɛab, neɣ d Fajj, Iɣil Uḍerḍur, ar nniɣ lmadar lḥaḍari n cariɛ Ljayc Lmalaki, hati irẓem. Idan, bismillah, ccukku yad didneɣ, afad nniɣ ad neddu, ad awen-d-nesmarri, ad nẓer tawuri, ay aytma d istma, mani tlkem. D-nniɣ annahu han ur a dduɣ s backlid, ra dduɣ s ṭamubil, ɣila lliɣ ntabɛa aɣaras-ad, ṭṭariq lmadariya, men lbidaya-ns ar nnihaya-ns, in ca Allah. Ra nẓer ɣila ur iqqam i lɛid abla sin wussan, neẓra ḍḍaɣṭ ɣ ammas katin n ccabaka ṭṭuruqiya Ugadir, s lahwant akk lmadaxil Ugadir, Inzeggan, Ayt Mellul, ad nẓer aɣaras-ad lli ra yessifsus, in ca Allah, mani gis tlkem twuri. Bismillah, tabɛa yad didneɣ. Bismillah, ay aytma d istma, ad namẓa aɣaras-ad, الطريق المدارية، mani gis tlkem twuri. Bismillah. Ad nẓer tawuri mani tlkem ɣ ammas katin uɣaras-ad, ɣ nfel الطريق الوطنية، neɣ الطريق السريع، Ayt Mellul, nniɣ lmaṭar ɛebra Lgfifat, Tarudant, in ca Allah. Haya aɣaras, ay aytma d istma, yeɛni, ɣilli ɣ t-nit-nfel, ur ta iseṭṭer. Hati ur ta iseṭṭer, ɣiklli tmnadem, ur ta iseṭṭer lmeqṭaɛ-ad nger Aẓru, s ammas katint n ṭṭariq ssariɛ, ula ḥtta linara ur ta tlli. Ɣiklli tmnadm ha lblaṣt n linara, walakin ur ta izri tiyyu n ḍḍu, ula nniɣ izri, ula igejda ɣwid ur igi lmuckil. Ɣikan d ammas katint ljanabat, hati ljanabat ntnti ur ta bahra ɛdlnt, ur ta isṭṭir. Ur ta isṭṭir ay aytma d istma, ɣiklli tukan nfl. Mac nra nẓr ɣila mani lkmnt twuri ɣ ammas lmaṭar, ɛafwan, ɣ ammas katint n ṭṭariq lwaṭaniya raqm 10, ngr Ayt Mellul, Aẓru, Tmsya, s ammas katint n Hwara, a nẓr ɣid lli tmaqqar ṭṭariq lmadariya yad ɣ ammas n ṭṭariq lwaṭaniya raqm 10, mani gis tkm twuri d lqndrt ann, mani gis tkm twuri ḥtta nttat. Idan, cukku-yat didnɣ dima d gmatun Ɛebdullah Agdud, awt-asnɣ afad ad awen-d-nsbayan tawuri mani tlkm ɣ ammas katint n ṭṭariq lmadariya Ugadir. Bismillah, ɛla barakatillah. Ɣiklli tsmuqqulm, ixṣṣa-t sul a isṭṭr ɣid ay aytma d istma, mac tawuri tcta gis s ammas katint yat nnisba nit bahra yattuyn. Ɣid ay aytma d istma ɣ nfl tawuri, ddurt lli ɣ tlla lqndrt ad lli tsmuqqulm, hati d lqndrt ad lli d-yuckan ɣ ammas katint, lli d-yuckan ɣ ṭṭariq ad lmadariya. Lqndrt ad tlla f ammas katint nniɣ uɣaras n ṭṭariq lwaṭaniya. Ṭṭariq lwaṭaniya raqm 10 ngr Aẓru, Hwara, Tarudant. Ṭṭariq lmadariya hati ɣilli ɣ nit sul nfl ɣi. Tlla sul ɣid imikk n twuri ay igan ṣṣaḥt. Hati ɣiklli tsmuqqulm, lɛid ur a t-iqqam bla yumayn, ay ibaɛɛatn. Waxxa lɛam ad, ɣiklli s as nnan iqdimn, ibaɛɛatn lkmn ṭṭayḥ-nnan. Ma ibahra igan nekki tawargit, lliɣ nn ufiɣ mddn lli ur iẓḍarn ad sɣin tafaska, ran zeɛma ad sfrḥn tarwa-nsn s ammas katint n tasa, afin tasaglt ur gis lli ḥtta, ur gis ilawan, gis ɣar tasa, turin d lqlb ar gis ittini 500 drhm. Yaɛni mddn ad ur darsn illa ḍḍamir, samḥahumullah. Mddn ad ur darsn illi ḍḍamir, lli ɣ tḥasabn i tsa 500. Idan, nqrrb ɣilad iɣid i ṭṭariq lwaṭaniya raqm 10 ngr Aẓru d Tmsya s ammas katint n Hwara. Aɣaras ɣiklli ɣ nit nfl, ɣid ḥid n firma, mac ɣid tlla sul gis imikk n twuri. Ḥtta lqndrt ad ur ta iḍhir manik ad tga ḥtta nttat. Ɣiklli tmnadm lqndrt ad, ula nttat ur ta iḍhir manik ara ig lblan-ns. Ṭṭariq lmadariya tira tzri ɣ uflla, hut aflla ɣ ra ttkka aflla. Yaɛni ṭṭariq lmadariya ata aflla ra ttkka ay aytma d istma. Yaɛni ɣid ur ta irẓim. Tlla sul gis la piste ay aytma d istma, ula ḥtta izdar tlla sul gis la piste. Idan ṭṭariq lmadariya hati d aflla ra ttkk. Ṭṭariq lwaṭaniya raqm 10, Tarudant, Hwara, hati. Ṭṭariq lwaṭaniya raqm 10 ngr Aẓru, Tmsya, ha ṭṭariq lmadariya ɣilli ra ttkk. Ra ttkk ay aytma d istma aflla. Yaɛni ɣid ɣiklli tsmuqqulm llan sul gis lacɣal. Ra naki d ɣid ad nẓr ḥtta ntta mani gis lkmn lacɣal. Is nufa ad nzri ɣid nɣ d uhu. Hati ɣid ḥtta ntta tigmmi n Bn Ccix kullu ɣid llan sul gis twuriwin. Tlla sul twuri ɣid ay aytma d istma. Ɣid tigmmi n Bn Ccix llan nit sul gis twuri. Icqqa ad trẓm ɣ tgira n wayyur ad. Tẓḍar, ncallah, ad trẓm ɣ tgira n wayyur n 7, wallahu aɛlam, yaɛni ur ta illi kra n ttarix muḥaddad. Lli s ad lli nsfld nnan ra trẓm ɣ tgira n wayyur ad n yunyu. Mac, yaɛni, lacɣal, yaɛni, lkmn gis ma itggan 98%, ɣid ɣilad lli tsmuqqulm ka sul iqqaman. Ɣid ɣilad ndar tgmmi n Bn Ccix ɣ Uẓru a sul iqqaman. Dɣi ḥtta ntta ur ta isṭir. Awid ḥtta ntta. Imma, yaɛni, tawuri tqeddem nit, ay igan ṣṣaḥt. S yat nnisba nit bahra yattuyn, dɣi daɣ tlla lqendrt kullu meqqurn. F wasif n Sus, aytma d istma, qanṭarat wad Sus, rubbama aylli mu d-iwi laxbar annahu lqendrt istrẓm, ad nẓr ar ɣid, istrẓm nɣ d uhu, iɣ ur trẓim, naḍu-d s ammas katint uɣaras-nneɣ, iɣ ur nufi mani ntekka, aytma d istma. Idan ɣikli tesmuqqulem, hati, ha asif n Sus ɣid ad nettan aya. Asif n Sus ayad ɣid ar kullu sul iɛemmer, tadda imiqqir d lqendrt-an uẓru. Lliɣ ttinni ad d-yekkar ag iziri nnafaq, mac ur sul illi nnafaq. Illa tella lqendrt. Rubbama ar ittbayan ɣid iqqen. D illi ɣ iqqen ɣin, ḥtta isddar ad iqqen. Lɛid qamanat yumayn. Lacɣal, tawuri ur ta ittbayn. Iɣ ur tbayn, ẓḍar ad awen ttbayn lqendrt s uḍar. Naḍu-d i lmadint n Lmarrida, ammas katint, yaɛni, rad awḍeɣ 20 kilumitr, rad awḍeɣ, aytma d istma, fad ad miqqirɣ d ammas katint n nnafaq lḥaḍari. Idan ɣid iqqen ɣikli tesmuqqulem, hati d iqqen. Ɣid ɣila iqqen, aytma d istma. Illi ɣ iqqen ɣid, nekki rad dduɣ, afad ad awen t-id-ṣewwreɣ s uḍar. Iɣ nufa nekk ɣid rubbama, hati, ɣid ḥaqqan iɣ nufa nekk. Ɛla ma aḍunn, tiɣila d aylli igan awttas. Blat ad nḥeyyed aɣaras. Idan, ay imannayen-inu ɛezzanin, ɣikli ttemnadem. Ɣid ɣilad iqqen i ṭṭamubil, ur ufiɣ ag zriɣ s ṭṭamubil. Tella ɣid la piste-ad, walakin iɣ yad kkiɣ ɣid s ṭṭamubil, rad zriɣ ddu lqendrt. Icqan daɣ afeɣ mani irẓmen ɣin, aytma d istma. Ɣikli ttemnadem, ha ɣid qqent. Ɣid tella sul gis twuri, aytma. Ha tella sul twuri ɣid nit, tawuri nit, igan tawuri. Tella sul ɣid. Amma lqendrt, lḥemdulillah, hati tkemmel gis twuri. Ɣikad lli ttemnadem, lqendrt tkemmel gis twuri, ay igan ṣṣaḥt. Lqendrt tkemmel gis twuri. Lqendrt kullu meqqurn ɣ ammas katint iggi wasif n Sus. Yaɛni, aɣaras-ad, ṭṭariq lmadariya ra issifsus, aytma d istma, f igigan. Igigan af ra issifsus. Ya imik, waxxa icqa s imik. Ag gis nettkel ɛla Llah. Waxxa icqa s imik, rad kkiɣ imik-ad, in ca Llah, di jhd Llah. Nettkel gis ɛla Llah, in ca Llah. Acku iɣ lli kkiɣ xta la piste, illa gis uɣebbar. Men beɛd aɣebbar, hati rad aḥleɣ ammas katint n dar lqendrt ɣin ur illi mani ttekkaɣ. Ɣikli ttemnadem ɣid iqqen, mac ibayn yal l'espace. Hati, ag gis ttekleɣ ɛla Llah, in ca Llah taɛala wa barakatuh. Ay gis iɛawen Ṛebbi, waxxa icqa, hati imik-a, waxxa icqa, mac rad gis ttekleɣ ɛla Llah, aytma d istma. Waynni skreɣ sport. Nsker sport, hati. Ẓrant. Yaɛni ɣid aɣ rad ttekleɣ ɛla Llah. Kkiɣ-t, in ca Llah taɛala wa barakatuh. Ɣikli ttemnad aẓru, hat. Ha asif. Bark Llah, lqendrt tkemmel gis twuri igan ṣṣaḥt. Tkemmel twuri ɣ ammas katint n lqendrt-ad. Ɣikad lli ttemnadem. Ḥtta nniɣ, yaɛni, lqendrt tkemmel gis nettat lxedmt, tawuri tkemmel ɣ lqendrt 100%. 100%, aytma d istma. Linara, neɣ d tifawt, ɣid aɣ rad zrin lxaṭ-nnes, neɣ d ifalan-nnes, ɣid aɣ rad ilin igejdyan-nnes. Mac aytma d istma, ɣikli s awen nniɣ annahu icqa ad trẓem ɣ tgira wayyur-ad, acku ass n 17 ay igan lɛid, ini llan 3 iyyam akk usunfu n lɛid, d icqa, nniɣ ad gawren 3 iyyam, icqa ad gawren uggar, ɛla ma aḍunn. Idan, lqendrt n Sus tamaynut, yat ɣ ammas katint n lqanaṭir kullu meqqurnin ɣ iggi n wasif n Sus. Dɣid waxxa isṭrat ira issul ɛawdn. Acku ibayn ɣid imik n ccqaq. Yaɛni ixtad ra issul ɛawdn. Ur kullu tfini, waxxa itesṭer ɣikad lli tmnadm. Ɣid illa gis ifalan n ttilifun, ifalan n ḍḍaw, d ifalan f ifalan yaḍn, ɣid iga win rrajilin hati. Win rrajilin iga ɣi. Ha asif. Ha asif, ay aytma d istma. Hut. Asif hat ɣi zdar. Yaɛni ha asif. Ha. Nniɣ tasga neɣd lbwa yaḍnin. Ha izdar. Ha izdar. Yaɛni ixtad lqndrt rad ilin ḍḍu tsga-yan, tsga-yad yaḍni. Ixtad ɣila snat lqanaṭir ayad ha. Snat lqanaṭir, ha yat ɣ tsga-yan, ha yat ɣ tsga-yad yaḍni. Yaɛni lqanaṭir nit, lqndrt nit mqqurn, tiggi n wasif n Sus. Ha Drarga zɣ lgddam n ɣut. Drarga tili Tagadirt ɣin, tili gis Samaɛit, tili gis Tagadirt Ljadida. Amma tikiwin hat, ha Aẓru, hat Tmsiya. Yaɛni llant ɣid mnnawt lmudun lli walan Agadir mqqurn, lli ɣ rad as tga lqndrt-ad lfal umlil, in ca Allah. Yaɛni yak lli tmnadm, iɣ nufa ma ɣ nzri s ṭṭumubilat, ira gis nzri, wa yat ur nufi rja f Allah. Ad nttkl ɛla Allah, nẓr. Bija Allah. Yaɛni yat ɣ ammas katin lqanaṭir Ugadir mqqurn, nniɣ yadlli annahu rad afiɣ aɣaras-ad ra irẓm ɣ lɛid, ur as agurn abla yumayn, mac ay gan ṣṣaḥt lɛid, is gis ur trẓim, ay aytma d istma. Ixddamn kullu lli surinin ɣ ammas katin n ṭṭariq lmadariya-yad. Ftan ay aytma d istma s ammas katin n tgmmawin-nsn afad ad zrin lɛid n tfaska d tawjiwin-nsn. Yat ɣ ammas katin lqanaṭir mqqurnin, lqndrt tamaynut n ṭṭariq lmadariya. Rad sul tili ɣin lqndrt yaḍni, lqndrt n tran, ra gis tili tin TGV, TGV lli ra iskr Lɛyun, tran lli ra iskr Lɛyun, ra gis tili ḥtta lqndrt n ṭṭariq ssayar lmadari awd ttan, in ca Allah, bija Allah. Idan kull tiggi lqndrt ayd ɣ a nfettu ay aytma d istma. Kull iggi lqndrt ayd ɣ a nfettu. Kull iggi lqndrt ayd ɣ a nfettu. Ha asif. Kull iggi lqndrt ayd ɣ a nfettu ay aytma d istma. F iggi n wasif n Sus lli ɣ rad tga lqndrt-ad lfal umlil. Imzdaɣ n Ugadir mqqurn, ula ḥtta ẓẓwar Ugadir mqqurn kullut. Drat sifsus f ammas katin n ssaiqin, drat sifsus f ammas katin n lblokaj lli ttilinin ɣ ammas katin n lmadarat lḥaḍariya n tikiwin ula nniɣ Adrar, ula Tilila, ula Lḥay Lmuḥemmadi, ula Ayt Mellul kullut. Dra yadlli bahra sifsus uggar, mrad issezri lli s awn nniɣ ar Sidi Bibi, walakin lil asaf ccadid ur tezri ar Sidi Bibi. Idan ṭṭariq lmadariya tamaynut, ṭṭariq lmadariya ljdid lli ra issifsus f Ugadir mqqurn. Bark Allah hati tmqqur ay aytma d istma, walakin lkilumitraj mck ad tɣi, han ur ta ssnɣ ar ɣilad, mac ibayn gis annahu tga yat ɣ lqanaṭir nit mqqurnin ay aytma d istma. Ḥtta ɣid lgriyaj-ad bac as tqqn jjihat. Dɣid rad sul sbɣn rubbama ɛla ma aḍunn. Rad as gin lḥejrat n spécial. Fad a yakka tifawt d yiḍ. Ɣ ra iɛawn ɣ tifawt n ḥtta nttat الإنارة العمومية لي را ييلي غيد. إذن ها النهاية ن لقندرت أيتما د يستما. يعني النهاية ن لقندرت نتات هيا. هاتي. هاتا ختاد الدرارقة. إذن هات، يعني يات غماس كا تينت القناطير بهرا مقورنين أيتما د يستما. كين واسيف ن سوس، بارك الله. يات غماس كا تينت القناطير بهرا مقورن كين واسيف ن سوس. يعني حتى التروطوار هاتي ار تمنادم تسبغ غ الجيهتين. حتى التروطوار هاتي تسبغ أيتما غ الجيهتين. حتى التروطوار تسبغ غ الجيهتين. ماياد، ما د يسنفارن اد راد كفين يات تيافوت يزيلن. وكادير مقورن كلوت، لقندرت تامينوت أيتما د يستما كين واسيف ن سوس. لانت سول مناوت القناطر زود ختيد، تيموينة، تلا تين التران، تيلي تين TGV، تيلي تين الطريق السيار المداري لمدينة أكادير. يعني بارك الله، أكادير س وار 39 تسمل س تامينوت وكار ن ختاد لي نزرا أيتما د يستما. يعني تسمل س تامينوت غ 2030 إ لمدينة أكادير مقورن وكار ف وكار ن ختاد أيتما. وكار ف وكار ن ختاد لي ساون نيغ. إميك اد كا يقامان، تقريبا يان 3 كيلومتر كا يقامان أيتما د يستما ور تا تكميل، دار تكميل بن الشيخ. غيكان د أماس كا تينت لقندرت نيغ نغد المدار الحضري أوزرو، تمسيا عبر الطريق الوطنية رقم 10، أزرو، تمسيا، هوارة تارودانت، الطريق المدارية، المطار، الميناء. إميك اد يقامان la piste، لقندرت هاتي تزرامت، إيكان الصح تيسوفيغ ماني غ تكا غاس لقندرت، إليغ ترزم الجهة ياد، يعني يا إميك، واخا يشقا س إميك، أكيد نتكل على الله. واخا يشقا س إميك، راد كيغ إميك اد إن شاء الله، ذي جهة الله، نتكل كيس على الله إن شاء الله. أشكو غير لي كيغ ختا la piste، إلا كيس وغبار، من بعد أغبار هاتي راد أحلغ أماس كا تينت ندار لقندرت غين ور يلي ماني تكاغ. إكدي تمنادم غيد يقن، ماش يبين يا l'espace. هاتي، أكيس تكلغ على الله إن شاء الله تعالى وبركاته. أي كيس يعاون ربي، واخا يشقا هاتي إميك ا، واخا يشقا، ماش را كيس تكلغ على الله أيتما د يستما. واني نسكر السبور. نسكر السبور هاتي. زرانت. يعني غير غير اتكل على الله. كيغت إن شاء الله تعالى وبركاته.